Pamiarsa, panglimbakang pupuk bersubsidi ring Kabupaten Tabanan kapastikayang sida nagingin pabuat petani kantos panguntat warsané mangkin. Kahanan inucap antuk adung sareng realisasi serapan pupuk bersubsidi nyanggra panguntat warsa sané kantun 50%. Anutin data ring Dinas Pertanian Tabanan, warsané mangkin Tabanan dados alokasi pupuk bersubsidi langkungan 9 yuta kilogram antuk urea, miwah langkungan 8 yuta kilogram antuk soroh NPK, miwah langkungan 300 tali kilogram antuk NPK formula khusus. Saking tetiga soroh pupuk bersubsidi inucap, kauningin serapan urea wau mamargi langkungan 2 yutaan kilogram nyanggra panguntat semester 1. Salanturnyané antuk soroh NPK realisasi serapan langkungan 2 yutaan kilogram miwah NPK formula khusus realisasi serapannyané kantun nihil ring galah sané pateh. Kepala Bidang Sarana dan Prasarana Dinas Pertanian Tabanan, Nyoman Riawati ngwederang anutin saking realisasi serapan pupuk bersubsidi sané ketahnyané durung manggih 50% nyanggra tengahin warsané mangkin. Kakantenan alokasi sané siaga puniki sida nagingin pamekasnyané musim tanam kedua sané kakawitin bulan Juni utawi Juli saha sané kakawitin ring bulan November sané jaga rauh. Pabuat punika petani sané sida kadagingin pupuk bersubsidi puniki silih tunggilnyané mamargi sangkaning wénten pangupaya mecikang saluran irigasi, sawatara kawéntenan subak sané ngawinang subak nénten sida nandur padi tur nguah ka tanduran lianan sakadi jagung miwah kedelé. Majanten pamargi inucap sida mawasana ring realisasi serapan pupuk bersubsidi ring MT sané nénten adung sareng pangamprahan sané kajuang ring alokasi sadurungnyané. Duaning asapunika, paiketan dané sampun maprakanti sareng pemerintah pusat miwah provinsi. Pamekasnyané, mangda petani sané nguah tetanduran kasoroh jagung wiadin kedelé kantun sida molihang pupuk bersubsidi. Manik Bisnis Bali.